Бэйэм оттон капитан курдук байыллай үөрэҕи баһылаабытым. Подмосковье баран үөрэммитим. Конечно, үөрэнэрбэр психолог буолум эрэ диэн анаабатаҕым. Арай дииллэрий. Бастаан срочканы сулууспалыы барбыппар хайаатаҕым диэн. Байыллай буолуом иһин диэн оҕо. Оннук сыал диэн курдук суоҕа, просто Ладно, баран хайыахха диэн, сулууспалыахха диэн. Бастаан сулууспа эрэ диэн баара. Ол кэнниттэн буллаана срочкабын Мурманскайга сулууспалаабытым. Миэнэ миэнэ курдук ыраах. Вот. Ол сулууспалаан баран манна как раз военкоматка кэлибэр манна военкоматтар туох дииллэр. Онно үөрэх туга кэлбит ыҥырыыта бараҕын да диэн буолла. Онтукам Подмосковье турар. Аны ол онно туттарсарга туоххун маннык-маннык эгелар диэн, ну, наадалар диэтэхтэрэ дии. Обществознание, история и так далее. Ону ладно, кыракый бириэмэ ол туох репетитор нанимайдаан туохпун обществознаниебын туттардым уонна туттаран бараммын туттарсыбартаам дии. Подмосковье. Туттарсан баран кириэр бастаан правоохранительная деятельность диэҥҥэ киир хайаалтым туттарсыбытым. Ол туттарсаартахпына биир начальник кэлэн баран туохха социальная работа профилактика правонарушений бар диэбитэ. Аны уллааны хайыахпын бардаан истэр буллааны полкуйна баар үүнэр кэбиһиэн диэммит куттанаммын хайаабыт онно барбытым. 4 сыл үөрэммитим. 4 сыл үөрэммиппит кэнниттэн распределениенан туохха бардаам дии Приморский крайга улуспалыы. Онно уже биһини туох курдук үөрэппиттэрэ, замполит курдук үөрэппиттэрэ. Если билэр плохо замполита, ну, воспитательный отдел. Вот. Бэйэм замкомвзвод этим, ол иһин делох. Блин, тем воспитатель, үчүгэйдик воспитателым дии санаатым. Кэмбиэрбин ыла турдахпына, кэллэ. Начальник группы психологической работы войсковой части 07059 Приморской крайга на тохтен час по радиационно-химической биологической защиты. Вот, ол вначале Ладно, черт с ним, Там бардаҕым да Бэйэм психолог үөрэҕим суох. Ну, должность которых надо. Тиийбиккэттэн тиийдим. Тиийэн бараммын 2 күн буолла. 2 күн буолбута кэнниттэн биир уол аҕалбыттара. Конечно, маамата өлбүт. Аны ытыы сылдьар уол аҕаллар. Бэйэм эмиэ тугу да билбэппин, дьэ иккиэн аны чааһылыы олороммут ытастыыта. Вот. Оннук хаалыммыта үлэм, идэм. Психология диэн хайыы буоллаххына, в основном туохтары кытта солдаттары кытта үлэлиир. Бастаан чааска эрдэхпинэ туохтар основной проблемата диэн туох этэ. Ити били хаҥа кэлбит туохтар социализация, адаптацияларын барар илик туохтар туох нервный срыв. Вот олору кытта үлэлиир. Вот онтон уже постепенно ол үлэм кэнниттэн Хабаровскайга ыҥырбыттара, 2021 сыллаахха. Вот, ол ыҥырбыттарын кэнниттэн уже оннук же должность, но арый улахан оҕустуохтаах, более атын уровеньҥа. Вот. Петр Петровичка кэлбиккэр махтанабыт, биһиги быыбынан кэлбиккэр сөп. Отон саха нэрийэ кэлэҥҥин күүс-уох ылынаҥҥын дии. Аха, дьоҥун кытта алтыһаҥҥын. Биһи була бу библиотека үлэһиттэрэ бэйэбит авторскай чайги, талаах чайы биэрдэ, битэмииннээх чайги. Бу боростуой буолбатах, биһи библиотекабыт Никита Михайлович Сосина атын Биһи мэйэр кэнтэ Ол кини айымньылара бааллар манна Айымньылара уонна биһиги үлэһиттэр бэйэбит хомуйан оҥорбут эмтээх отторбут диэххэ да, эмтээх отторбутун түмэн оҥорбут чэйбит миэхэ бэлэх уунуохпутун баҕарабыт. Бу манна Никита Михайлович 12 айымньыта киирэрсэ, аны маны куйаар куодунан киирдэххинэ ааҕаҕын. Ону Хабаровскай курдук ыраах сиргэ сылдьаҥҥын дойдугун аҕыннаххына чэй иһэ-иһэҕин. Ис сүрэхтэн эйиэхэ үлэһиттэр ааттарыттан бэлэх уунабыт. Лера Михарская.